بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم دنيا هر قايس جايلردكى أويغور قرنداشلارم هممغلغى مەلۇم بولغاندەك أمريكىدا أويغور إنسان حقلىرى قارار قانونى ماقۇللاش ھارفىسىدا دۇنيادىكى ھەقنى سۆيەر نۇرغۇن ھەققانىيەت پەرۋەر ئىنسان پەرۋەر ئىنسانلار ئۇيغۇر داۋاسىنى كۈچلەندۈرۈشكە ئۇيغۇر داۋاسىنى دۇنيا خەلقىگە ئاڭلىتىشقا باشلىغاننى كۆرگەن نومۇسسىز تاجاۋۇزچى خىتاي ئۆزىنىڭ بۇ نومۇسسىز رەسۋاچىلىقىنى يېپىش خەلقئارانى ئالداش ئۈچۈن ھەرىكەتكە ئۆتكەنلىكىنى ھەممىمىز كۆرۈۋاتىمىز. خىتاينىڭكى ھايات پەلسەپەسىدە مۇنداق بىر سۆز ۋاكەندە: يۈزۈڭ ناھايىتى قېلىن بولسۇن، ئەمما سۈزۈك بولسۇن. نىيىتىڭ قارا بولسۇن، ئەمما رەڭسىز بولسۇن. مانا بۇ خىتاينىڭ فەلسەپەسى. خىتايلار مانا بۇ نومۇسسىز پەلسەپەسى بويىچە ھەرىكەت قىلىپ، دۇنيانى ئالدايمەن دەپ قانداق قىلىۋاتىدۇ دېسەڭلار، مەن ئەتىگەن خەۋەر ئوقۇسام، خىتايلار ھىندونېزىيەدىكى داڭلىق يۇتۇبېرلار، ئىجتىمائىي ئالاقىلىشىش ۋاسىتىلىرىدىكى مەشھۇر شەخسلەرنى خىتايغا ۋە شۇنداقلا ۋەتىنىمىز شەرقىي تۈركىستانغا بېرىپ زىيارەت قىلىپ، ھەقىقەتنى ئۆز كۆزۈڭلار كۆرۈڭلار، بىز تۆھمەت قىلىندۇق دەپ نومۇسسىز تاجاۋۇزچىلار ھەرىكەتكە ئۆتۈپتۇ قېرىنداشلىرىمىز. مەن بۇنى كۆرگەنلىكتىن مۇشۇ دۇنيادىكى قېرىنداشلىرىمىزنى بىزنىڭ ھەققىمىز بولغان ۋە ئۆزىمىزنىڭ ھەققىمىز بولغان ۋەتەننى، ئۆزىمىز ئۇچراۋاتقان زۇلۇمنى دادىللىق بىلەن پاش قىلىپ، بۇ تاجاۋۇزچى كوممۇنىستلار بىلەن تەشۋىقات جېڭىغا ئومۇمىي يۈزلۈك ئاتلىنىشقا چاقىرىق قىلىش ئۈچۈن مانا بۇ يەردە تۇرۇپتىمەن قېرىنداشلار. ئەمدى بىز جىم تۇرساق، خىتاي يالغانچىلىقنى داۋاملاشتۇرىدۇ، كاززاپلىقنى داۋاملاشتۇرىدۇ، دۇنيانى ئالداشنى داۋاملاشتۇرىدۇ، يالغان سەھنىلەرنى ياساپ خەلقئارا ئاخبارات ۋاسىتىلىرىنى ئالدىراشقا ئۇرۇنىدۇ. چۈنكى بۇلاردا نومۇس تۇيغۇسى يوق قېرىنداشلىرىمىز، بۇلاردا ۋىجدان تۇيغۇسى يوق. بۇنى ھەممىمىز بىلىمىز، بولۇپمۇ بىز ئۇيغۇرلار بۇلارنىڭ نەقەدەر ۋىجدانسىز، نەقەدەر ئىنسانلىقنى يوقاتقان كىشىلەر ئىكەنلىكىنى بىلگەنلىكتىن بىز ھەرىكەتكە ئۆتۈشكىمىز كېرەك. ئەمدى بۇ ھەق داۋايىمىزنى خەلقئاراغا تونۇشتۇرمىساق قېرىنداشلار، يالغانچىلارنىڭ بازىرىغا چىقىدۇ. ئۆزەڭلار بىلىسىلەر، بۇ بىر ھەقىقەت. ئاللاھ سۇبھانەھۇ تەئالامۇ قۇرئانى كەرىمدە قېرىنداشلىرىمىز نېمە دەيدۇ دېسەڭلار: بەل نەقزىپۇ بىلھەققى ئەلەل بەتىلى فەيەدمەغۇ فەئىزە ھۇۋە زاھىق دەيدۇ. بىز ھەقىقەت ئارقىلىق، دەيدۇ ئاللاھ، ھەقىقەت ئارقىلىق باتىلغا شىددەت بىلەن ھۇجۇم قىلىمىز. باتىل ھەق باتىلنى چوقۇم يوقىتىدۇ، يەنە ھەقىقەت باتىلنى يوقىتىدىغانلىقى ھەقىقەت. ئەمما قاچان ھەقىقەت باتىلنى يوقىتىدۇ دېسە، ھەقنىڭ ئىگىلىرى بولغان كىشىلەر ھەرىكەتكە ئۆتۈپ، بۇ ھەقىقەتنىڭ كەينىدە تۇرۇپ ھەقىقەتنى كۆتۈرۈپ چىقسا، ئاندىن كېيىن ھەقىقەت يېڭىدۇ. شۇنىڭ ئاللاھ سۇبھانەھۇ تەئالا دەيدۇ: فەئىزە ھۇۋە زاھىق. ھەقىقەت شۇنداق باتىل، شۇنداق ھەقىقەت نامايان بولغاندىن كېيىن يوقىلىدۇ دەيدۇ. يەنى باتىل يوقىلىش ئۈچۈن ھەقىقەت چوقۇم ئوتتۇرىغا چىقىش كېرەك قېرىنداشلار. ئاللاھ سۇبھانەھۇ تەئالا ھىم بىر ئايەتتە: وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. ئەي مۇھەممەد سەللاللاھۇ عَلَيْهِ وَسَلَّم، دېلەكى ھەق كەلدى، باتىل ئاستا قورقىنى قىسىپ يوقىدى دەيدۇ. باتىل ئەسلىلام يوقايتى دەيدۇ. باتىل ئەسلىلا يوقايتى. نېمە ئۈچۈن يوقىماي باتىل دەۋران سۇرۇپ قالدى دېسە، ھەقىقەتنىڭ ئادۋوكاتلىرى ئۇخلىغانلىقتىن مۇشۇنداق بولدى قېرىنداشلىرىمىز. شۇنىڭ ئۈچۈن مەن پۈتۈن دۇنيا قېرىنداشلىرىمغا مۇشۇ تەشۋىقات جېڭى، مەيلى نامايىش بولسۇن، مەيلى گۇۋارلىق بېرىش بولسۇن، مەيلى ئىجتىمائىي تور ئالاقە ۋاسىتىلىرى بولسۇن، ئومۇميۈزلۈك چەت ئەلدىكى ئۇيغۇرلارنى ھەرىكەتكە كەلسۇن. بۇ ھەر بىر ئۇيغۇرنىڭ دىنىي، مىللىي،
insani mecburiyeti de bilgenlikten bunu sizlere yetkizmek için bu yer tutdum. Yani şunun için ben bugün üzerimden ailesi, ruh tukalları ve ben bir dini okuyucu bunu süptüm bilen vatandaki bir neçe dini ustazlar hakkında guvahlık veriş için bu yerde tutdum. Çünkü Allah Subhanahu taala Kur'an-ı Kerim'de ve akimuş şehadete lillah. Allah için hakikat taraftarı bulup guvahlıkka turunlar dedi. Biz vatandakiler bizden guvahlıkını, zulümünü anlatışını, özlerinin izlevatkanı anlatışlarını bizge davat ediyor kardeşler. Şunun için ben özümdeki ailesinin hakkında burun guvahlık bergen basam bu. İkinci katı beni guvahlık verip asaslık maksadım vatanda izlevatkan kapırlığa terpeden öldürüldü mü, hayat mı, inik bulmağın tüz ustazım hakkında guvahlık vermekçi. Bugün guvahlık vermekçi olan birinci adam olsa üzerimdeki hadisi Rukiyem Ahmet. Bununki resmini ben göstermek için sizlere. Rukiyem Ahmet. Bu birinci resim şu. Bu Rukiyem Ahmet 1969 yıl tuğulgan. Mininki hedem buludu. Yoldaşı balları velen kamplağa ipketkenlik haberi uyadın mişmiş anladım. Ama minin alakam üzülgeli nak tüş yıl buldu. Onun yendiksi bu. Habibem Ahmet minin sınlım buludu. Yani Habibem Ahmet minin sınlım buludu. Bu sınlım mı tahminen 2016'dan tatip fakat haberini alamadım. Uyadım bu yerden kegen haberlerde bu sınırlımda mı Hıhtaylar şu paşist kamplığa ip getken. Bu sınırlım 1977 yılı Kuça Nahisi'nin Kökkümbaz İşkinci kenti de şu yerde yaşaydı. Adresi şu. Üçüncüsü Hacirem Ahmet. Bu Hacirem Ahmet bosa bu mininki sınlım bulup anlaşlığa karganda bu sınlım mı yol dışı olan koşup paşist kampısına elindi de anladım. Ben diyende ki minin bütün ailem bulan haberim 3-4 yıl oldu. Üzülüp kalıklık. Lakin zaten inik nimikerliğini ben bilemedim. Yani öyle bakınlar kardeşler. Muşu gepni bir muş Hıhtayla ya ki bir yüzünü insan deydiğen Hanzula bolsun, Hıhtayla bolsun bir anlısa değil mi? Bu 21. esirde Şarık Türkistan'ı takvelip balı bilen dadını, er bilen ayalını, ağacı bilen sınılını, akı bilen ufkunun otturusunu muşunda ağrı bitip yeni biz hiç ne mi kımıdık? Biz terbiyeleş merkezde bir iş kılvatımız digerlikti mi? Peskeş, yalgancı, kazzaplık bulamda kardeşlerimiz. Şunun için biz bunu dünyaya anlatışımız gerek. Bu insanlıkta pekatlam kubul kıl bulmaydıgan bir paşistlik bu. Onun kendinden benim guvalık vermekçi olan kişilerin Katar'da bu Zekeriya Ahmet. Benim inim bulup bu inim 1993 yılı tuğulgan Zekeriya Ahmet. 93 yılı tuğulgan. Anlaşılığa karaganda yüzününki aşkanısta namaz okudu diyen töhmet bilen, şu töhmet bilen turmak ilingan. Kanda oldu, kandak kesildi, bazıları yetişildiydi. İşkip hazır geçe, hiç kandak haberini alamadım. Tuğul gayri Kuça Nahiye, Kökkümbaz, İşkinci Kenit, 16. Kora'da tuğulgan. Bu Abdüsalam bizden küy oğul. Anlaşılığa karaganda bu balınımı 13 yıl turmuk ağan. Üzenler bilsen ne mi cinayet desenler? Ameliyatta Uygur'un Uygur boğallıktan başka cinayet yok. Ya Müslüman buludu. Ya milli uyu dopki vagan Uygur oldu. Ya Uygur burut koygan sakal koygan Uygur oldu. Bula mence bir Hıhtay'ninki bir Allah'ı da kanunlara hılablık an kişemez. Bunu hemimiz bilimiz ama Hıhtay'la bizne irki kırgancılık vatkallıktan yani bununki ispatlar hemde.
Xoş. Əmdi mən hazır məşu ustazlar haqqında bir guvalıq bəməkçi. Bu ustazlardan mana bu kişi atışlıq kişi bulub ismi Nur Qaracım. 55 yaş ətrafında danlıq dini alim. Atış şəhər Suntaq yıza Yaqabağ 6-cı kəndidə yaşaydı. Şu yurtning şu yuzining yutudiki masjidda 20 yil imomatchilik qilgan. 20 yil imomatchilik qilgan. 2017 yilsi osh doktorxonada yotgan yerdan, ya'ni kasal odamni 20 yillik kesib osh otushalik og'i turmusiga tashlagan qarindoshlar. Ya'ni bu bir katta diniy olim bu. İkincisi bolsa, yeni bir alımımız bolsa, mana bu serih palto kiyib olgan kişi, serih palto kiyib olgan kişi. Bu kişi Mamtali Qaracım deyildi. Bu adam taxminan 50 45'ten 50 atrafida. Atış şehir katta yaylaqdan, laqim bolsa Yangpin Qarim deb qo'ydi. Bu kişi bu atışının dini, yani danlık dini alimlerden. Bu kişinin şundak, yani fakat şu dini adam boğalıktın, 2017 yılısı 6. ay atırabıda turmuk ekir kitip, hazır geçe hiç kandak izdirik bombağın. Ülük mü, hayat mı, hazır geçe haber bombağın. Onun yendi tuğunu bu karımı, karı çapan, hurma çapan kevagan kişi olsa Rahmetullah Qaracım. Bu ne? Rahmetullah Bulbul Qaracım deyip atap koydu. Naite bilimlik, faziletlik, ahlaklık kişi bulup bu kişi mi? Atış şehir, katı Atış şehir, Yaqabağ, Şoruk, 6. kenetim buludu bu kişi. Bu kişi mi? 2017'de, 2. ay atırapıda tutup getilgen, hazırgıca hiç kandak bir izdirgi yok hamdi. Nim boğallıkını okumayımız. Tütüncü en ahırkı guvahlık bəymekçi olan ustazlardan yeni birisi olsa Muhammed Abdullah Hacim. Muhammed Abdullah Hacim 1966 yılı Xotanın Qumuna ayısında tuğulgan. Küçükten başlayıp dini okup, ondan keyin Şarq Turkistan'daki İslam Üniversitesi'nde okup, institutta. Şu yerde okutuculuk kılıp, kin okutuculuktan haydilip, kin bir normal ticaretle olan şugulunu atkan, Uygur cemiyeti de yüzünün ahlak, fazileti, ilim, marifet, süyerliği ve kemterliği olan cemaatçilikininki alahide bulup mu yaşlarının hürmetlilik sazavuru olan bir normal dini alim. Bu kişi tahminen 2014 yılı 11. aylarda Xotanga tukka yoklap bağa yedin tutup izdireksiz yokap gitip malum vaktinkin kuçada yani atalmış sot açtık da 20 yıl turmağı akan karındaşlar. 20 yıl oylap bakanlar. Xitayning davlatni o'rgatman degan amaldorlarni 12 yil 10 yil kesib o'qitaylar. Ammo o'ylab bizning hech nima qilmagan, millati uyg'ur bo'lgan yoki o'zining dini itiqodiga sodiq bo'lgan kishilarimizni mana mushundoq turda yo'qotib kelmoqda qarindoshlar. Endi men bu yerga kelishimdagi sabablarning birisi qarindoshlar. Birisi mushu Shohrat Zokir atalmış qorchoq hokim bizninki atalmış başlık ve iki kıtım halkarağa yüzü hicil bombay biz lagırlarını takıduk bütün insanlar üyde edip ilan kıldı. Eğer ula rast olsa minin tahminen 40 yakın uruhtukallarım alakam yok. Yokap gittik. Ula kini. Eğer senin gibin rast olsa muşu dini adamla kini ülük mü, hayat mı? Ben şununla, bu Shohrat Zokirga diyen sözüge reddiye bir üçün biat edim.
Yine bir mene içimde en eç duğan bir haber. Kırındaşlar, vatandaki boğan ahvalını hemimiz bilimiz. Lekin bana vatandan malum bir yol arkalık şunda bir amanet geldi. Bütün Uygurlara tapşırılan amanet. Çet eldeki kırındaşlarım, tohtumay hareket ki ötmüsenle biz yokuluvatımız, bizini kutkuzulanla, Allah'tan lakıp kalsa ümidimiz silede dep koyunla dep bu amanet man geldi kardeşler. Men silege yetküzdüm. Vatandakiler kan zar yığlavatıdı. Hatta vatandakiler yürekleri urup bizge ne mi demek ki bu galakın davatıdı. Hatta nakşılarda tun toydum bu candın dep nakşılarda çırayları ölen bu zulümga bu paşistlığa boğan nefretlerini ifadelavatıdı. Hem de biz Uygur naiti hazır halkılık tarihteki en mühim noktada yaşavatımız. Şunun çet eldeki her bir telefon tutalaydıgan kırındaşlarımız her birisi birdim mücahit. Hazır biz düşmanımız olan ilan teşvikat hareketini, cihadını ya ki inkılabını başladık. Ya biz hak ilgileri, hak taraf tutturup, bu hakını kogdap, biz galibi kılımız. Çünkü kırındaşlar, doğru, bizden düşmanımız özünün küçülük iktisadi, naiti yukarı teknikisi, cek eskir olan küçülük olsa, ama biz ne mi olan küçülük desenle, biz aşlağının hemisinin galibi kılalaydıgan, davayımızın haklı olan küçülük. Biz Rabbimiz Teala'nın biz tarafı işkelliği olan küçülük kırındaşlar. Allah Subhanahu ve Teala وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ Herkes boşap kalmanla, herkes şükürleşmanla ki bilsenle çukum sile üstün bulu sile deydi kırındaşlar. Bu Allah'ın müminlerine rastçılığa kıganı vadisi. Yet kavat asman öğürlüp çüdükin Allah vadisiyle hılaplı kımaydı kırındaşlarımız. Şunun için muşu sözlerimle bir takıt koyunlar kırındaşlar. Hazır muşu zulümga sükütküp tukalla şeytandır. Belki Hıttay zalim değil mi bek zalimdir. Çünkü ula hak igis durup özünü mümin musulman dep durup sükünü tallagan bolsa ula del gas gaça şeytan iblisladır. Meyli o adamla nim buluştun katı nazar. Hazır kız zulümü şükürü vakalla. Meyli dini alım olsun. Meyli doktoru profesör olsun. Şunu yetküzüp koyunla ki ula Allah'ın dergahıydı zalim. Halık'ın nezirde hain. Milletini hakaret kılan. Zalimi yantı. Senin sükutunun üzeri zalimi yantaya kovalıkın. Şunun için kırındaşlarım Allah'ın hakkı olan sildin ötünüp kılay. Muşu vatende depsende kılınvatkan ağaç sınırlarımızın hakkı hürmetinin sildin ötünüp kılay. Hıttaylaştırıvatkan perzentlerimizin hakkı hürmeti için. Yer olan yeksen kılınvatkan dinimiz için. Kadir kımmetimiz için. Çet eldeki Uygurla umum yüzlük uğunup. Hazırki halkara vaziyetke maslaşıp davayımızı yukarı pelle götürüş için hemen lanın. Tel tüküs kulunladı telefon boz telefon bilen. İctimai alakiliş vasıtlarda meşhur şahsla olsa şunu izleş bilen. Üzerine turvatkan rayundaki nüfuzlu kişilerini izleş bilen. Bu Uygur davası iki çıkışka çukum şu kişiler olan görüşüp hemimiz hareket kıysak biz davayımız hak kırındaşlarımız vay biz hakik Şarkı Türkistan ilgilileri biz bizinin tinişliğimiz dünyanın tinişliği ma dünyaya bizinin düşmanımız Hıttay komünistlerinin bizgilemez dünyaya tehdit ikerliğini biz Uygurlar düşünümüz Allah bizini bilgenlikten ma dünyayı tehdit kapırının karşısına Allah bizden çıkardı kırındaşlarımız. Allah bölüp çıkardı. Biz şununla tetiyalaydı. Ma Uygur milleti muş dünyayı tehdit düşmenge karşısına turalaydı. O da bilgelikten bizden çıkaralıcı mı kırındaşlarımız? Şununla biz tik durup hazırlıkça ilgilmeyi kilovatımız. Fakat
Her birinlanın ki imanınla, vicdanınla, gururunla olan korkunuştun ibaret ruhi kulluğunun zincirini bitçit kılıp hareketki ütüşünlüğünü kütüp durmuz. Del hareketki ötsanla Allah Subhanahu ve Teala bizim samimimiz, samimi kelligimizni muş dava yoludaki bizim ihlasımızni kögen haman Allah'ın kanunu otomatik hareket ötüp hakikat batılının üstüden çokum galibe kıladı. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hemen lan Allah'a tapşadım.